يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب الرحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. نسألك اللهم خير هذا اليوم، خير ما فيه، خير ما قبله وخير ما بعده. نعوذ بك من شر هذا اليوم، شر ما فيه، شر ما قبله وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. آمين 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 يا رب العالمين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di subuh hari ini, di subuh ke-15 bulan suci Ramadan. Kita masih diberikan kesehatan oleh Allah, keafiatan oleh Allah, sehingga dengan taufik dan hidayahnya kita bisa melaksanakan salat fardu subuh berjamaah. Harapan kita kepada Allah 15 hari yang sudah kita lalui, mudah-mudahan amal ibadah kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan menjadi penebus segala dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan Ramadan yang diberikan Allah kepada kita membawa keberkahan di dalam kehidupan kita, dan mudah-mudahan kita diberikan keberkahan di bulan suci Ramadan, dan mudah-mudahan Ramadan tahun ini bukan Ramadan terakhir bagi kita, masih dipertemukan dengan Ramadan tahun yang akan datang dalam keadaan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, beliau bersabda, man qara'a harfan min kitabillah, siapa orang yang membaca satu huruf dari Al-Quran. Malam yang akan kita hadapi yaitu malam nuzulul Quran, malam yang agung, malam yang mulia, malam yang dipilih oleh Allah untuk diturunkan wahyu yang mana sebagai mukjizat terbesar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu malam 17 Ramadan, yaitu malam nuzulul Quran, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kami turunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Dari ayat inilah para ulama mengambil kesimpulan bahwa malam 17 Ramadan adalah malam Lailatul Qadar, yang dikatakan oleh Allah, Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Maka hendaknya bagi mukmin, mukminah, muslim, muslimah untuk jangan sampai melewatkan malam tersebut melainkan dalam keadaan hal yang diridhai Allah. Malam yang mana diturunkan Al-Quran min lauhil mahfuz ila sama'id dunya, dari lauhil mahfuz ke langit dunia, dari langit dunia turun berangsur-angsur selama 23 tahun. Dari langit dunia turun berangsur-angsur Al-Quran selama 23 tahun dari semenjak diangkatnya Nabi kita Muhammad menjadi Nabi dan Rasul. Setiap mukmin hendaknya mencari tahu tentang bagaimana kabarnya di dalam rumah dengan Al-Quran, agar jangan sampai rumah kita sunyi dari bacaan Al-Quran. Man qara'a harfan min kitabillah, di malam itu juga terjadi malam Lailatul Badr, malam perang Badar. Yaumul taqal jama'an,
yang mana Nabi kita Muhammad sedih di malam itu. Karena tujuan beliau keluar dari Madinah adalah untuk menghadang harta yang dibawa oleh Abu Sufyan, yang mana harta tersebut adalah harta para kaum muhajirin yang mereka hijrah dari Mekah ke Madinah dan meninggalkan harta-harta tersebut. Maka keluarlah Nabi dengan para sahabat, para muhajirin dan sebagian para kaum Ansar untuk menghadang Abu Sufyan. Akan tetapi kabar tersebut terdengar oleh tokoh-tokoh Quraisy seperti Abu Jahal, seperti Umayyah, bahwasanya Abu Sufyan ingin dihadang oleh Muhammad dan sahabatnya. Maka Abu Jahal menyerukan untuk mengumpulkan pasukan untuk menghabisi Muhammad dan para sahabatnya. Rasul keluar dari Madinah kadang membawa senjata, karena tujuannya bukan perang, tujuannya adalah untuk mengambil harta yang itu adalah kepemilikannya para kaum muhajirin. Abu Sufyan lolos dari kepungan Nabi Muhammad dan Abu Jahal datang dengan bala tentara ribuan orang, dan pasukan Badar hanya sekitar 313, jumlah yang tidak sebanding. Akan tetapi bagaimana Allah menampakkan kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang bagaimana Allah menolong agamanya. Pada malam 17 tersebut tidak ada yang keluar dari lisan Nabi Muhammad melainkan kalimat Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta. Cuma itu. Ya Hayyu Ya Qayyum. Wa Abu Jahal pesta. Orang yang pesta, orang yang ketujuh pesta itu keturunan Abu Jahal. Pesta Abu Jahal. Ya hubungannya sudah Abu Jahal, belikan dah kita, Abu Sufyan sudah lolos membawa harta, haruslah kita hendak berperang, karena yang kita hadapi kemanakan sepupu memarina susah. Jadi Abu Jahal kada kena mahir Muhammad gitu, biar berataan bangsa Arab mendengar tentang bagaimana kekuatan dan kemiliteran kita. Malam itu Abu Jahal nyembelih onta, bebiniannya berjogetan, minum khamar dan lain sebagainya. War Rasul La Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta. Tradisi Abu Jahal masih dilestarikan sampai saat ini. Perempuan-perempuan yang mailat, yang memamerkan batang tubuhnya, laki-lakinya yang nyanyi kemudian minum khamar, dilestarikan sampai saat ini. Wa Rasul Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta Ya Hayyu Ya Qayyum. Maka perhatikan malam 17 di mana keberadaan kita. Jangan sampai kita Masya Allah turun ke mall, tukar baju, sampai ke tarawih malam itu Masya Allah. Berjalan ke mall malam itu, malam Lailatul Qadar, berarti di mallnya sama seperti 1000 bulan. Masya Allah. Lebih baik di masjid i'tikaf, ada acara nuzulul Quran hadiri, insya Allah kita bisa bilal muhtadin nantinya habis tarawih. Kalau saya hadir di sana. Sampai sahabat yang berjumlah 313 malam itu ngantuk bubuhannya, teguringan. Orang biasanya kalau dapat masalah, kau teguring lah. Kau. Para sahabat ngantuk, teguring. Abu Jahal berjogetan, karena jumlahnya ribuan. Senjatanya lengkap, kudanya banyak, ontanya banyak. Pesta, Masya Allah. Sahabat tidur. Saking mereka itu, Allah menampakkan kepada seluruh umat Islam bagaimana di sana ketenangan yang mereka miliki. Rasulullah sampai di pagi hari
dikomando oleh Sayyidina Hamzah yang bergelar dengan Asadullah, singanya Allah, untuk mengatur strategi perang. War Rasul di kemah sambil membaca ya Hayyu ya Qayyum, sampai Nabi Muhammad menangis pada saat itu. Beliau dengan ridanya mengangkat tangan seperti ini, ya Rabb, dengan linangan air mata. Seandainya pasukan kecil ini kalah, maka tidak ada lagi yang menyembahmu di permukaan bumi ini. Dan terjatuh selendang Nabi Muhammad dirangkul oleh Sayyidina Abu Bakar. Ya Rasulullah, Allah tidak pernah mungkin menyia-nyiakan engkau, dan Allah tidak akan pernah mungkin menyalahi janjinya. Pada saat itulah Jibril memberitahukan bahwasanya 1000 pasukan dari malaikat sudah siap untuk tempur, yang dipimpin oleh Sayyidina Jibril sendiri dan dipimpin oleh Sayyidina Mikail. Sampai di sana disebutkan dalam Al-Quran bukan 1000 lagi, bi khamsati alafin minal malaikah, 5000 malaikat turun siap tempur. Allah. Sampai di malam itu Nabi Muhammad mengatakan, Nabi Muhammad, Abu Jahal pacang mati di sini, Umayyah pacang mati di sini, si fulan pacang mati. Di mana yang diisyaratkan Nabi Muhammad, mereka gugur di sana. Bahkan berebut kenanakan. Kenanakan pada saat itu berebut bertakun lawan orang yang dewasa di sampingnya. Paman, orang Ansar kada tahu dengan Abu Jahal. Ansar orang Madinah. Paman, Abu Jahal itu yang mana orangnya? Ya, kenapa? Ulun dengarnya mengganggu Nabi Muhammad dan ulun kadang tinggal diam. Ini kesempatan untuk membunuhnya. Padahal kenanakan. Abu Jahal bunuh. Tunjuk tuh Abu Jahal sana. Oh, orangnya besar, lehernya besar. Dan mereka berdua kenanakan tersebut sambil mengatakan siapa yang lebih duluan membunuh Abu Jahal. Ternyata yang membunuh Abu Jahal adalah Abdullah bin Mas'ud. Abu Jahal mati di tempat yang ditunjuk oleh Nabi Muhammad. Allah. Biasanya kalau di Tarim malam 17 khatam Al-Quran. Ini tadi sudah sampai juz 29 30 sudah Habib Umar membaca. Dan besok malam ini malam Senin, karena di sana lebih dulu puasanya. Malam ini malam 17 untuk wilayah Timur Tengah termasuk Tarim. Biasanya di sana arak-arakan ramai. Dan sebelum subuh baca hadrah, dan habis asar biasanya membaca nama-nama para pasukan Badar. Haul akbar. Malam 17 malam khatam Al-Quran dan malam pertempuran yang sangat luar biasa. Allah. Dan tidak ada yang keluar dari lisan para sahabat di pagi hari itu melainkan adalah ahadun ahad. Sayyidina Bilal melihat kepada tuannya yang bernama Umayyah yang dulu menyiksanya, dan Bilal sendiri yang membunuh Umayyah tersebut. Dan pertempuran tersebut dimenangkan oleh para kaum muslimin. Setelah itu baru terjadi perang Uhud, perang balas dendam. Di sanalah tewas Sayyidina Hamzah dan dibelah dadanya, dicopot jantungnya dan digigit jantungnya. Di apa jurang tua ini mutilasi, dipotong-potong jasad Sayyidina Hamzah, sehingga beliau bergelar dengan Sayyidus Syuhada, pemimpin para kaum syuhada radhiyallahu anhum wa radhahum. Beruntung mereka ketika bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita beruntung apabila kita mampu mempergunakan kesempatan di dunia ini untuk menolong dan membela agama Nabi Muhammad dengan apa yang kita miliki. Jangannya ulun ada guru aja bisa empat berperang juga ulun. Empat berperang tapi di pasukan siapa? Di pasukan Abu Jahal, pasukan Nabi Muhammad.
Dan itulah perang tanding yang pertama terjadi di dalam Islam ketika perang Badar. Rasul menyuruh Ali, Hamzah dan Ubaidah melawan orang-orang kaum kufar Quraisy. Disitulah tampil pedang yang diserahkan oleh Nabi Muhammad kepada Ali, yaitu pedang Dzulfaqar. La fata illa Ali wa la sayfa illa Dzulfaqar. Ramai itu cerita Badar, luar biasa. Harus tahu, anak-anak kita harus tahu apa yang terjadi 17 Ramadan. Jangan hanya sekedar nuzulul Quran, masya Allah. Jadi Quran di rumah nuzul juga, 200 lemari turun ke bawah. Habis nuntung 17 dinaikkan pulang kadang baca lagi. Harus tahu, jangan hanya tahu sepak bola fulan bin fulan gajinya sekian. Apa kita menghitung gajinya diberinya zakat kada juga. Apa? Gajinya sih yang tahu itu. Coba perang Badar apa yang terjadi? Yang perang tanding siapa? Yang bunuh Abu Jahal siapa? Siapa anak-anak yang mencari Abu Jahal tersebut siapa? Kecemburuannya terhadap Nabi Muhammad luar biasa. Harus tahu anak-anak kita. Kalau anak-anak ulun di rumah jam seini tuh, wah ini udah mulai nih, udah hadapan guring lagi sudah, dengan pedang satu, dengan tameng satu. Kenapa? Nonton film Umar bin Khattab. Tiga-tiganya, apalagi hari Rabu tadi, pas perang Badar filmnya, masya Allah. Di TV perang, kenyataannya perang juga bukannya, ya Allah. Itu pedang tuh ada sebilah bisi di rumah banyak. La haula wala quwata illa billah. Ya paling gak ada yang tahu, oh ini si fulan, ini si fulan. Ini ceritanya seperti ini. Ada yang semalaman suntuk kada guring. Maaf Pak, hanya menonton perang Jamal. Hanya hendak mengetahui kenapa Sayyidina Ali dibunuh, kenapa Sayyidina Utsman terbunuh. Hanya itu. Ala kulli hal. Ulun semalaman kada kaum lah, jadi mana kuliah subuh ulang la ilaha illallah, sudah aja bismillah. Sana cari sejarah, itu penting. La ilaha illallah. Makanya buahnya itu di rumah kada ada bisi tembakan, nang ada bisi pedang dengan tameng, panah itu aja. Nak minta tukarakan kuda, di mana maharagunya kuda aja. Allahu Akbar. Hakada. Man qara'a harfan, harus tahu kita lah, cari tahu tentang perang Badar. Ala kulli hal, mungkin kena malam 17 Ramadan, apalagi malam 17 Ramadan bisa Bilal peringatan, habis itu 1:30 qiyamul lail pulang. Ya ulun berencana kena qiyamul lailnya baca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, meniru Nabi Muhammad dengan niat mudah-mudahan macam-macam permasalahan negara kita mudah-mudahan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti itu. Jadi habis di Sebilal bulik dulu, istirahat semat 1:30, jam 1:15 tulak pulang 1:30 Pak Amaliyah. Selasanya pengajian pulang di Masjid Raudhah. Itu haratan subuh itu mengantuk, barat mengantuknya, tapi mbah isyraq tapi ngantuk. Nya guring dia ampih mengantuk, guring langsung guring. Ampih mengantuk langsung guring. Haratan ini benar mengantuk mata barat. Man qara'a harfan min kitabillah kutibat lahu hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha. Siapa orang yang membaca satu huruf dari Al-Qur'an, kutibat lahu hasanah, ditulis baginya itu satu nilai kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amsalihha, dan satu nilai kebaikan itu sama seperti 10 pahalanya. La aqulu alif lam mim harfun wahid. Saya tidak mengatakan ketika seseorang membaca alif lam mim itu bukan satu huruf kata Nabi. Akan tetapi bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Tapi ketika orang membaca alif lam mim maka dia mendapatkan 3 nilai kebaikan. Kalau 3 nilai kebaikan berarti 30 pahala dia dapatkan. Dan pahala seperti ini saat ini hanya kita ceritakan, tidak bisa kita melihat. Tapi nanti menjelang sakaratul maut baru kita tahu bagaimana pahala tersebut sangat berharga. Sehingga nanti di hari kiamat ada orang, subhanallah, Nabi Muhammad bercerita ada orang yang dikatakan oleh Allah, Ikam tinggal satu lagi kebaikan. Kalau Ikam bisa
Kalau engkau bisa mengumpulkan satu kebaikan lagi, maka engkau bakal masuk surga. Ini mencari ke sana ke sini, mencari pahala kada dapat. Sekalinya bertemu dengan seseorang lagi melamun. Ditakoninya, kenapa engkau melamun? Jarnya aku selama hidup di dunia kada ada bisi pahala kecuali sebuting aja. Dan pasti masuk neraka juga sudah. Apa sebuting ini diandalkan? Gampang ndak mapanya aku mencari sebuting pahala. Ikam tadi sebuting je pahala bisi sebuting je. Aku mencari sebuting, sudah ambil hajinya. Oh, ada awal juga guna sebuting ini. Ambil haji kamu masuk surga. Lalu terdengar panggilan kata Allah Subhanahu wa taala, ya hadza, memanggil kepada orang yang mencari satu pahala dan diberikan pahala tersebut dari orang. Wahai engkau yang mencari pahala, masuklah engkau ke dalam surga dan bawalah orang yang memberikan satu pahala tersebut ke dalam surga. Dua-duanya masuk surga. Kenapa? Karena pemurah pada saat itu. Nah, itu pahala baru tahu kita. Saat ini masih belum tahu. Nah, ada berapa nih kita mengaji kita? Kalau sehari sejuz, hari ini juz 15. Kalau sehari 2 juz, hari ini dah khatam Quran. Nah, jangan sampai keluar bulan Ramadan melainkan sudah 1 kali khatam. Itu paling minimal 1 kali khatam Al-Quran. Jar ketinggalan. La ilaha illallah. Dari karenanya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, la yamassuhu illal mutahharun. Yang artinya la yamassuhu wa la yaqrubuhu illal mutahharun. Tidak mampu orang mendekat dengan Al-Quran, tidak mampu orang menyentuh Al-Quran melainkan orang yang disucikan oleh Allah. Disucikan dari apa? Dari ma'asi wal mukhalafat, dari berbagai macam kemaksiatan dan dari berbagai macam pelanggaran. Dari karenanya orang-orang yang asyik dengan Al-Quran memang hatinya itu bersih, sehingga kebersihan hatinya tersebut membuat dia asyik dengan Al-Quran, dan kebersihan hatinya itu akan dia lihat nantinya di hari kiamat berubah menjadi wajah yang begitu terang benderang. Sehingga Allah berfirman dalam Al-Quran, yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Hari yang ada wajah seseorang itu bersinar putih, ada hari yang mana wajah seseorang itu hitam pekat. Sehingga dikatakan oleh Al-Imam Sahibul Maulid Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, beliau mengatakan, sawadul qalbil hasil min fi'lil abdi lil ma'asi yatahawwal yawmal qiyamah ila al-wujuh. Beliau mengatakan hitamnya hati seseorang, yang hitam tersebut adalah dikarenakan timbulnya dari perbuatan seorang hamba terhadap kemaksiatan. Jadi karenanya dalam Al-Quran, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Dalam hatinya itu, kata Nabi Muhammad, seorang hamba jika dia melakukan sebuah kemaksiatan, nakata fi qalbihi nuqtatas sauda, hatinya itu yang asalnya putih maka menjadi bintik hitam ada di sana. Satu kemaksiatan, satu bintik hitam. Apabila tidak dibersihi bintik hitam tersebut, maka dia akan tetap hitam. Kemaksiatan lagi, hitam lagi, kemaksiatan hitam, sampai hati tersebut diliputi dengan bintik hitam. Nah, hitamnya hati seseorang dikarenakan dari sebuah kemaksiatan, yatahawwal yaumal qiyamah ilal wujuh. Berubah itu semua dan hitam yang ada di hati tersebut berpindah di wajah seseorang. Makanya ada hari yang mana wajah seseorang hitam dan ada yang putih. Nah, tidak bisa ditolak, tidak bisa diukur dari di dunia. Oh, ini hirang benar orang berarti kena di akhirat hirang juga lah. Oh, ini putih benar orangnya berarti kena putih lah. Kada mesti. Bisa jadi orangnya putih di sini, hitam pekat nantinya di akhirat. Bisa jadi orangnya di sini hitam, tapi nantinya putih bercahaya. Karena letak kemuliaan seseorang bukan dari warna kulit. Adapun warna kulit itu adalah tanda kebesaran Allah. Wakhtilafi alsinatikum wa alwanikum. Berbeda-beda lisan kita, cara berbicara, bahasanya berbeda-beda, dan kulit kita pun berbeda-beda. Subhanallah, kulitnya berbeda-beda. Ada yang hirang kada, putih kada, sedang, sawo matang, ada sawo buruk, ada sawo matang.
Ada orang yang putih. Kalau Nabi Muhammad putih musyarrabah bil humrah. Putihnya bercampur kemerah-merahan. Putih bercampur kemerah-merahan. Ada yang putih, ada kalau orang biasanya putih yang putih kalas, putih pucat. Ada juga kita putih pucat kelaparan nggak dapat THR itu tuh. Putih pucat. Kalau Nabi Muhammad abyad musyarrabah bil humrah. Matanya galak. Yang putihnya ini banyak kemerah-merahannya, ada habang-habangnya. Yang putih yang mata ini. Alisnya itu bagus seperti nun kalau hidungnya lagi aliful amf seperti huruf alif. Di sela-sela gigi beliau kalau berbicara memancar cahaya. Allah. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala. Minta mumpung bulan Ramadan ya Rabb, hendak melihat Nabi. Kita minum air Zam-Zam belum buka ya Rabb. Kalau Allah kabulkan, Allah siapkan mata kita agar layak memandang wajahnya. Nah, minta aja, karena Allah yang bagaimana mata kita ini supaya layak untuk bisa melihat wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rambut beliau lurus bergelombang, kadang terlalu keriting, kadang terlalu lurus bergelombang. Kadang-kadang sampai sini rambut beliau, kadang-kadang menyentuh bahunya. Rambut Nabi Muhammad SAW. Dan beliau tidak terlalu tinggi, tidak terlalu pendek. Tapi kalau beliau berada di suatu majelis, yang paling tinggi beliau. Tangan beliau lembut. Ya. Dan wangi. Wa idza marra bi tariqin urifa annahu qad marra fihi. Apabila Rasul sudah lewat di satu tempat, orang-orang lain bakal tahu ini ada Nabi Muhammad tadi bekas lewat sini. Kenapa wanginya masih ada? Dan Rasul biasanya paling suka meletakkan tangannya di atas kepala anak-anak kecil. Dan apabila anak kecil diletakkan telapak tangan Rasul di atas kepala mereka, maka wanginya tersebut awet sampai 3 hari 3 malam. Masih wangi kepalanya. Dengan itu Nabi Muhammad masih membawa minyak wangi di kantongnya, padahal beliau sudah wangi. Bahkan keringat beliau diperas oleh sahabat untuk dijadikan sebuah minyak harum. Keringat beliau. Oh, keringat kita jangan macam-macam. Itu Nabi Muhammad sempurnanya luar biasa, ya Allah. Laqad ja'akum rasulun azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim min anfusikum. Makanya kalau ke Madinah itu paling nyaman duduk di luar kubah hijau, di luar duduk. Oh, ini kampung Nabi Muhammad dulu. Dan dikatakan masjid itu semuanya setelah pelebaran masjid itu adalah dulunya kampung Nabi Muhammad dan para sahabat segitu. Oh, di sini. Oh, itu Baki. Oh, ke situ Nabi Muhammad sering malam-malam kadang-kadang ke Baki. Kadang-kadang nangis beliau di kubur saja. Ke kubur Nabi Muhammad. Kita ke kuburan segitu orang. Bila haram. Nabi Muhammad kadang-kadang Aisyah mencari ke dada, mana Nabi Muhammad. Oh, ternyata di Baki beliau. Di kuburan Baki. Melihat wa tilkal qubbatul khadra wa fiha an-nabiyyun nuruhu yujlil ghayab. Melihat kubah hijau, wa tilka qubbatul khadra, itu adalah kubah hijau, wa fiha an-nabi, di dalamnya ada nabi, nuruhu yujlil ghayab, cahayanya itu memancar kepada seluruh alam semesta. Melihat sallallahu alaihi wasallam. Apa anda kada rindu kita telak ke sana? Hendak itu lak duitnya dede ada awatul kaya. Melihat foto assalamualaikum ya Rasulullah. Dah Rasulullah sallu alayya حيثما كنتم فإن صلاتكم تبلغني صلوا علي أينما كنتم. نعم,
bersalawatlah kalian kepadaku, ucapkan salawat salam kepadaku dimanapun kalian berada. Fa inna salatakum tablughuni haitsu ma kuntum. Salawat kalian pasti sampai dimanapun kalian berada. Sinyal yang paling kuat sinyalnya Nabi Muhammad. Adapun sinyal-sinyal di dunia kadang-kadang aduh blank sinyalnya. Apalagi kebanyakan orang habis. Kemarin haul. Udah kau lagi SMS-an lawan kawan di mana dia? Habis tinggalkan kawan bulik kesian lah. Kenapa sinyalnya blank kebanyakan orang? Tapi sinyal Nabi Muhammad dimanapun khalas pasti ada. Wifi-nya kuat. Nah, tinggal kita aja lagi. Hendak mengoneksikan nggak ada? Kalau hendak mengoneksikan, ayo koneksikan, insya Allah tersambung. Yatahawwal yaumal qiyamah ilal wujuh. Wa tala qawluhu ta'ala yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Hari yang mana nantinya ada wajah seseorang itu putih dan ada wajah seseorang itu hitam. Fa ammal ladzina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadzuqul 'adzaba bima kuntum takfurun. Orang-orang yang wajahnya hitam itu mereka kufur setelah datang keimanan. Maka rasakanlah azab yang mana kalian kafir terhadapnya. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang ahli Al-Quran, orang yang ketujuh membaca Al-Quran. Jangan sampai sibuk dengan berita dunia sehingga kita kada lagi membaca Al-Quran. Tapi ketika membaca makanya karena itu kata Allah Subhanahu wa taala dalam haditsul qudsi, man syaghalahu dzikri wa tilawati kitabi an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'tiya as-sa'ilin. Siapa orang yang disibukkan dengan mengingatku dan sibuk dengan membaca kitabku daripada meminta kepadaku, orang ini sibuk dengan zikir dan Al-Quran sehingga kadang ingat lagi meminta, akan aku berikan melebihi daripada pemberian yang aku berikan kepada orang yang meminta. Artinya itu orang meminta baca macam-macamnya, kadang minta macamnya abad dengan Al-Quran. Orang yang sibuk dengan Al-Quran akan aku berikan melebihi daripada orang yang meminta kepadaku. Nah, jangan sampai buta dari Al-Quran. Anak-anak kita jangan sampai kita bisa baca Al-Quran. La ilaha illallah. Mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah dan ada barakahnya. Wa tinggal berapa kali ahad lagi nih? 2 lagi. 2 kali. Dengan ini kah ada? Ini sekali, 2 kali lagi. 2 kali ahad lagi. Hari raya kita. Insyaallah. 2 kali ahad lagi. Ini separuh terakhir ini paling berat dengan nafsu. Jujur. Karena datang 10 terakhir, mata luar biasa. Tapi walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang berjuang, kada harapan usaha itu disia-siakan. Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Yang penting kita minta sama Allah mudahan dikuatkan insyaallah. Amin ya rabbal alamin. La hadratin nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin 'ala shiratal mustaqim tanzilal azizir rahim tunzira qauman anzira abahum fahum ghafilun qad haqqal qawlu 'ala aktharihim fahum la yu'minun ja'alna fi 'anaqihim maghlalan fahiya fahum muqmahun وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب ويبشرهم بقوة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون فأرسلنا إلى المثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون ما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا طيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون جاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون ثم لي الأمر الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون مما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه بعده من جند من السماء وما كنا منزلين كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول لا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا
محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون آية لهم الليل مسلخ من النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار كل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون ما تأتيهم من آية ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا الذين آمنوا ثم لو يشاء الله أطعماه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقول متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلى صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم بجدات إلى ربهم ينسلون قولوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواجهم في ذلل على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون لو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون من نعمره نكسه في الخلق فلا يعقلون ما علمناه الشعر ما ينبغي له وإلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين ولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون ذللناها لهم فمنها ركوبهم منها يأكلون ولهم فيها منافع مشاربها فلا يشكرون اتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزن قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين ضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم نستغفرك ونستودعك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد جبار عنيد ذي عين وذي بغي وذي حسد من شر كل ذي شرنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء صلى الله بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له الله باطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا